Kadokave aphanta kardom pajirlo, non anke bang ason thaksi pini lethot ta Havar Amei. Non Havar Amei pusi pulo Zonal Karbi laso festival. Non kevangji tarik 23, 24 laso katalon ponji aphan Karbi Anglong along pen angtan kedo Zonal Committee lo Havar Amei lo, alangtum kadokave ta mesen pen kepachun ponji aphan ba kechunji aphansi neli arnam ano ahirjume hanglo lapen chordomlo. Ansi ilitum ajutang ajubat kai ason thaksi itum kachopate pen nanglok aphrang itum ansi keklem kedam ponji aphan kadokave. Laso aphansi ilitum mesen pen itum ladak katalon ponji aphansi bangphutin penta chonrilo lapen mesen pen laso akam angdeng kepachunji aphansi arnam ahirjume neli hangsi chordomlo. Lasi aningkanvang ason anke pining abangke katalon ponji aphan asapso kasiksak dochet lamthe abangke nangtum kadokave chini, pirthe along abur kethur coronavirus kedo pen ajoksi nonke monit kachingrum ta do-o longle pen danglok monit government atum aron kapethek ateng ke kroini pen danglok abangke ilitum ladak ke dokoklo pining abangke. Lasi laso ateng government aron, government kapethek aron ateng pen itum kroidun pen, laso kekroi pen itum ajutang katalon pon kapedo pon, labangke bangphutin penta itum neli ahin pen chonri ponlo. Lasi ansi kevangthu an itum ajutang ajubat kangthur ponji aphan, ba itum kapachan ponji aphan klem pon thubom, pen pachara ponji pen itum pangthur ponji aphan klem pon thunang. Lasi non kevangthuji 23, 24 laso ingdeng 18 Havar Zonal Karbi laso festival mesen pen kechun ponji ba kepachun ponji aphan nangtum kadokave aphanta chonri pen mesen pen ingsamjin pen okpran mesen pen kechun pen arnam aphan chordom pensi neli lamthe pangcheng pon.